Isikhalo, bawo, ngiyakhala. Lona mubi nengilosiza khe bangihlasele. Lalana ne, anizwa, anilaleli, anizwa. Ngine ye-end fatigue and nina anilaleli. Ngithe kunina ningasezi la emtholampilo uma kungasiyona i-emergency. Ngidila nama-emergency kuphela. I-festive, ngidila nabantu abawophayo, abantu abagwaziwe, yabona, yonke lento leyo. So nina angazi uma nenza, so nenze njani, because anizwa, anizwa, nezwa. So ngicela ningasezi la emtholampilo. Umuntu makaphethe ikhanda, nizithengele iPanado lendlini. Umuntu makeza ngazi, manifuna amakhondomu, niyothenga leni, ngizonginyanyisa neso. So ningimoshele isikhathi. Lona mubi nengilosiza khe bangihlasele. Oh Nkosi yami, bakhubaza umoya wami.